Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan, kingaldoy ti pag masusyantayan kapiesta ng San Raimundo de Peñaforte, si Cloud Tampo at pangadyantayang Horacio Emperata laban king COVID-19. Itamungan po, o mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay higpami. Lalapit kami kaya kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi kaya ingkambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pangbansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan da iti, makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansaming. Ipanalangin nila ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagularing ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawo nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawp kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga klismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Raimundo de Peñaforte, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniti pong kikatang kapag mususyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat Dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Apostolado ning panalangin. Birthday Thanksgiving Dadi, Luz Pabustan at Armando Cunanan. Safe Travel Marion Torres. Healing Amelia Perey and family, Miguel and Luis Tosino, Aileen Torres, Marlene Torres, Oliver Torres, Mario Supan, Bel Trinidad at Lina Bonus. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, William and Patricia Velasco. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Domingo Senior
Erlinda, Jose, Fernando Sr., Epipanyo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Narcisa, Epipanya, Father Benjamin at Jesus. Magkabetan po king dalita pamukulat. Kilagyan ng hipam po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ni Ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kekan timurin. Mayapayabak po, kay kaingan. Mayapayabak po hamong. Ganito po nga mumuna ng Biyernes, itong Bayang Banwa. Metong yung santing kay katanggaganakan mo naman, San Raimundo de Peñaporte. Metong yung pong paring Dominicano. Nya bata nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan ta dapat pagsisyan, tingnan naman kasalanan nga gawa tamot, manyat tapang tawad, at pakadulo king Ginoo. Ginoo ng buryan mo, apakayapan mo kami, Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo. Ginoo dinatangka, kambening danum, ning kay kang binyag, at dayanin kay kang kamatayan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo iking patutu kang Jesus, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may ipahing totoo pakaluluhan na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangang Amen. manalangin tamo. To'y paming mayupaya, binyeme kang San Raimundo ing kadam ning lunos at kaya pa na pilubluban, king kayang kasiwan karing palpikasala. Iti mawara kaya sana, ring kayang panalangin, king pangayalipan mi king kasalanan, at so pandaking kusang lugod at sumuyo kaya ka. Iti adan mi king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po kingamano ng Ginoo. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Kapatad, nino ing malyaring magtagumpe laban king yato. Itamong maniwala king Jesus, ya ing anak ning Diyos. Yesu Kristo, ya ing di natangke ti king yato, di natangyo kambening danum ning kayang pangabinyag, at ning daya asilwak na king kayang kamatayan.
At emo kambening danum, nune kambening danum at ning daya. Patutwana na iti ning espiritu, puling ing espiritu katutuan niya. At lularing saksing patutu, at ing espiritu, ing danum at ing daya, at ing patutu dareting atlo, mikakametong mo. Tanggapan tamo ing patutu daring tao, dapot lalong matibe ing patutuning Diyos, at itiya ing patutuning Diyos tungkol king kayang anak. Ing ninumang maniwala king anak ning Diyos, maniwala ya king patutong iti. Dapot ing ebisang maniwala king Diyos, gagawa ning malaram ing Diyos. Uling eya maniwala king patutunan ni tungkol king kayang anak. At itiya ing patutu binyena kaya katamo ning Diyos, ing biye alanangga. At iti at king anak, at king kayang anak. Ing taong manok nanganan ning anak ning Diyos, at inyang biye alanangga. At ing panok nanganan ning anak ning Diyos, alayang biye alanangga. Susulat ko iti, bani kayo maniwala kayo king lagyuning anak ning Diyos. Abaluyo king atin kayong biye alanangga. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purian me ing Ginoo o Jerusalem. Purihan may Ginoo, Jerusalem. Purian me ing Ginoo o Jerusalem. Purian me ing kaya kang Diyos o Sion. Ya ing patibe karing kaya kang pasbul. At kaya lang panuanan ding kaya kang anak. Purihan may Ginoo, Jerusalem. Yo ing babiya kapayapan karing kaya kang angganan, at king mayap diling trigo karin nakapakapsyan. Potang mutos siya, agaditing matutupad keti king yato. Purihan may Ginoo, Jerusalem. Pababal na ing amano ng Akob, king tuntunan ako tusan na king Israel. Karing aliwang bansa iti nagewa, ero akikilala ring kayang kautusan. Purihan may Ginoo, Jerusalem. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Jesus, penaral na ing maya pabalita tungkol king pamag-ari ning Diyos. Pepakayapa nala naman ding tao, king miyaya liwarang sakit at kapanandaman. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. Misa na yaldo at si Jesus king metong nga balen anong nune disnan, ing metong lalaking makisakit ketong king mabirog ng katawan. Inyang ikit ni Jesus, bigsa kabya king harapan at inawad na, Ginoo, nung burian mo, apakayap mo ko. Inachat ni Jesus, singgamat na at tikila ni, buri ko nga na, kumayap ka. Kanita mo rin may lakoya ketong yung lalaki. At nga nang minyebili ni Jesus, kaya, mo pa niya biyan iti kanino man. Nanemunta ka, king saserdoti, palawe ka kaya. Kaya ba't midaong kang ayin, anti mo yung inutos ng Moises, ban patunayan ka ring sabla, king ngeni malinis na ka. Dapat yung balita tungkol kang Jesus, lalong mikalat,
Inyamin tala kaya ring dakalataw, ban makirandam at paulo, king miyaliwang sakit da. Makanyan man maralas siyang pupunta Yesus, karing lugar at tahimik, at karing niya manalangin. Ing mayap ng balita, ning kay katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, amo. Kamusta na po yung Pasko nyo? Meron pa bang humihingi sa inyo ng aginaldo? Kasi meron pa po silang karapatan humingi ng aginaldo niya kasi Pasko pa rin eh. Hanggang sa linggo po yan, ang mystery ng Christmas, ang selebrasyon ng Pasko, ang last day niyan ay yung pagdiriwang sa binyag ng Panginoon, which is this coming Sunday. Na hindi ko po alam kung yung bang lumalapit sa inyo na humingi ng aginaldo, hindi niyo naman tinataboy, o kaya baka iniiwasan, o kaya nagtatago kayo. Kasi baka wala na kayong mabibigay, bibigay, kaya magtatago na lang. Pero siguro po yung mga tinataguan natin, yung mga nangungutang. Kasi simula lang ng taon, baka lalapit mangungutang. At hindi pa naman nabayaran yung inutang nung nakaraan, yan, mangungutang na naman. Kaya hindi mo ba iiwasan? Kasi baka pag nagkaharap pa kayo, baka sisitain mo pa siya, at susumbatan. At baka hindi pa magandang mangyayari. Kaya siguro nga, ang magandang gawin, iwasan mo na lang. Kaysa mag-away pa. At alam nyo, itong ating ebanghelyo ngayon, ang Panginoong Jesucristo, pwede niyang iwasan itong may ketong. Kasi talaga namang dapat iwasan itong mga taong ganyan sa kultura nila. Dahil ang mga ganitong may sakit, hindi sila dapat nakikihalubilo sa publiko. Hindi sila dapat nakikisama sa umpukan. Hindi ko alam kung bakit nakaligtas ito. So kung hindi umiwas itong ketungan sa mga tao, at least yung mga tao nang iiwas sa kanya. Pero dito hindi iniwasan ng Panginoon ang may ketong. At alam niyo yung mga may ketong, sa kultura ng mga Hudyo, kaya nagkaganyan sila. Kasi sila marahil sinumpa ng Diyos. Kaya yung sakit na dumapo sa kanila nakakapangilabot. Kasi kung sa panahon po siguro ng Panginoon, isang nakakadiring sakit ang ketong. Nakakita na po ba kayo ng may ketong? Hello? Nakakita na po ba kayo ng may ketong? Mayroon na akong nakitang minsan sa isang parokya ko, nahaagnas sila parang kandila. Pero sabi, hindi naman talaga nakakahawa. Hindi ganun nakakahawa yung hand sensitivity ang tawag yung ketong. Pero nakakadiri. Kaya siguro nag-conclude yung mga Hudyo na yung ganyan mga may sakit, talagang sinumpa sila ng Diyos, pinarusahan sila. Mayroon silang masamang ginawa. Kaya ganyan ang nangyari sa kanila. Para ba sa lengguwahe po natin, nakarma sila. Kaya tuloy ganyan ang nangyari. Kaya siguro, malalaking mga kasalang nagawa nitong mga taong ito. Pero ito nga po yung maganda rito. Ang Panginoon, hindi niya iniwasan itong tinuturing na marumi at marahil makasalanan. Sa Ebanghelyo po ni St. John, doon nabanggit na sinabi ng Panginoon, hindi niya itataboy ang sinumang lalapit sa Kanya. Dahil sinugo ng Ama, hindi para maghusga, kundi magbigay ng buhay na walang hanggan. Sabi niya po sa Gospel of John, hindi niya itataboy ang sinumang lalapit sa Kanya. Tala niyo, kung minsan iniisip ko,
Siguro ang kanya-kanya tayo ng mga atraso sa Diyos. No? Kung bibilangan lang yung mga kasalanan natin, baka paramihan tayo ng kasalanan. At dapat ay itaboy tayo ng Panginoong Diyos sa ating kasalanan. Tulad ng pagtaboy natin sa mga maraming utang sa atin. Kaya dapat iwasan tayo ng Panginoong Diyos kasi makasalanan tayo. Marami tayong utang sa Kanya. Kaya dapat iiwasan niya tayo. And by the way po, no, sa kultura po ng mga Hudyo, ang kasalanan ay parang utang na dapat bayaran. Huwag na po natin kalimutan yan. No? Kaya po yung Old Translation ng Ama Namin, no, ang Old Translation po yan ng bandang kalagitnaan ng Ama Namin patawarin mo ang aming mga utang para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin. Kasi po ang tingin ng mga Hudyo sa kasalanan ay utang na dapat bayaran ang kasalanan. Kahit po yung Old Translation sa English ng Ama Namin is ginamit din yung debt. Forgive us our debts as we forgive our debtors. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit ngayon po pinalitan ng kasalanan. Patawaran mo ring kasalanan ni anting pamatawad ka rin, ni kasala kaya kanya. Pero mayroon pong magandang meaning ang utang. No? So tayo, paramihan tayo ng utang sa Diyos. Yan ang ating mga kasalanan. Kung pwede nga lang iwasan niya tayo, taboy niya tayo. Pero ito yung nakakapagbigay ng relief sa atin. Sinabi ng Panginoon, hindi niya itataboy ang sino mang lalapit sa Kanya. Gaano man kalaki ang mga utang natin. Tinitignan ko nga po siguro dito sa atin, yung pinakamaraming utang dito, yung pinakamatanda sa atin. No? Siyempre, kung toro tutuwain tao, darakalya kasalanan. Sino bang pinakamatanda sa atin nito? Baka siyang may malaking apong pising. Inisip ko lang po yan. No? Baka as we grow older, our sins are piling up higher and higher. Parang ganun po yun. Parami ng parami. Pero ganun pa man, ito nga po yung may ketong dito, ito'y larawan na kung saan ano man ang mga utang natin sa Panginoon. Gaano man tayo karumi, tulad nitong may ketong, hindi tayo tataboy ng Diyos. Ang kailangan lang tulad nitong may ketong, magpatira pa tayo, magpakumbaba, at tunay na aminin sa Panginoong Diyos ang ating kahinaan, ang ating pagkamarumi. At ito tulad ng may ketong dito, siya ang maglilinis at magpapanibago sa ating buhay, sa ating kalooban. Kaya, huwag na po tayong sana magdalawang loob, magduda, mag-alinlangan, lumapit sa Panginoon. Hindi harang ang kasalanan natin para sa ating lapitan. Tandaan po natin, nagkatawang tao, naging tao tulad natin, hindi dahil sa tayo mabubuti, mga banal, kundi ang kanyang incarnation, it's all because tayo makasalanan. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon. At ating dulog sa panitang mga kailingan, tayong lahat na may kanya-kanyang mga utang sa Panginoon. Pero ganun pa man, hindi ito hadlang para sa ating lapitan dahil hangarin niya ang ating kaligtasan, ang ating kapakanan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, tagkilan mo yung sakit mi at kumayap kami. Ginoo, tagkilan mo yung sakit mi at kumayap kami. Para king balayaning Diyos at dingkayang pamuntok, mitmong lugod at ganakarasan ang gampanan, ing manimunarang katungkulan, dikil king panyulong ning kayaryaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tagkilan mo yung sakit mi at kumayap kami.
Para king kaya katang bansa at ding sabla ng pamuntok ning ing ustisyo at ing kakayap ding malda, yasanang itaguyod do at ibalik do ing pamisan metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tagilan mo yung sakit mi at kumayap kami. Para ka rin kalulu at masakit. Pamatulano sana ning Diyos at pamalas na karelo, ing kayang lugod at pamaglingap, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tagilan mo yung sakit mi at kumayap kami. Para kaya katangang makatipon keti, mabiyasa ta sanang makiramdam king espiritu, amanok nangan ka rin kaya katang puso, at papabalo kaya katamu ing mensahe ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, tagilan mo yung sakit mi at kumayap kami. Ngayon ipuadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. Ibang mayupaya, tinubod mi kay kang anak, busal mi, bani pakit ding lihim, ning kay kang kayarian. King kay kaming kainan, pagkaluban mo kay sanang tetagan at sikanan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Magkiyabeta pong maganda kindalit para king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatal, banti kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting dawon karinggamat mo. Kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu. King kaya katamo ikasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reti ngayon, adaralami king kaya kang altar, bilang pamigagan na ka king kaya kang Santo Raimundo ng Peñaport. Antinong makanano na yung tinahid king ligaya, kapamilatan dareting misteryos. Ipagkalug mo naman kaya kaming kapataboran at lugod. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo man tabi kay kayo. At kaya kaan timurin. Yat na yorem puso yu. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan akang paratit numang kanino ipa, Diyos king nga ang gadubos mayupaya. Babiyame king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Raimundo ng Peñaport. Agyagan mo kami, kapamilatan ng banal ng biye. Tuturo mo kami, kapamilatan ng kayang pamanarad. At babiyame mo kaya kaming pamaglualo mo,
anting pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kang beri sablang koro, ring angeles karing banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaliyang Ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayang king espiritu mo, pan para kaya kami, malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuwaning tinape, kaya pasalamat siya kaya pira sa nepinyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga at kananya, nitiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay paningapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan minom ko kaniti. Iting kalis sing kana kong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Kami babu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan mo ipa, ang kamatayan at pamanyubli ng mebiyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinape ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meo ipa, ang Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban beganap yung lugod, kambihan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mo na naman di kapatid ming pepainawan at maninayang sibling niya, ding sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakadulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ang hangga. Ban kaya biya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambihan ng San Jose, akayang esposo. Kaya biya ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto kay nga mahin talapangabos sa mibukim ba na ng turu, nga tamang ening mangangas manalangin. Igpami ayat banwa, misambalya ilagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan ang loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o ginuk, isablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawon mi,
Ban king kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Hemo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo pong bilugan agpangking kaburian mo, di ka mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At keka ang timurin. May kakapatatangan po, masyatangin po gayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan po. Kordero ning Diyos sa milalakok ing kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakok ing kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakok ing kasalanan ning yato, ibiyam mo kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, nang tamang mayaws king hapon ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkasimay nga mano mo, kumayap na ako. Munting sanggol, galong-galong ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Ito ba ay raming naghihintay sa'yo? Nananabik nag-abang ng pagsilang mo. Mga pastol, sa sabsaban ay napupuga. Tatlong hari, mula silangan ay nag-aalam. Dalay mo, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, hain ng sanlibutan. At nagsisiyang ng mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos, sa kaitaasan at sa lupa
Alakad tamo po. Panalangin king Banalay Espiritu para king Synod on Synodality. Itamongan po. Makatalakad kami arapan mo o banal ay Espiritu. Abe-abe makatipon king lagyo mo. Ikang bukod mong talatayit mi. Abayan mo kami. Mamaleka ka ring puso mi. Ituro ming sukat ming dalanan. At nung makanano miyang pamaralanan. May na at makasalanan kami, emo kami pabustan, maging panibataning kaguluhan. Emo paboren idala na kami, ning kamangmangan, padulong king maling dalan. Niing pamangabiran, ilisya nala ring dapat mi. Akit miya sana keka, ing pamisan metong mi. Ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturo king alananggang biye. At kami maliliking dalaning katutuan at ning matulit. Itinganaduan mi keka, ama ni Gobra, karing sablang lugal at panawon. King kameto nga ning igpa at ning anak, manggaman king alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malagot, kapamilatan ng Kristiya, makisuloy ke king banal mong dulang, kaniting piyesta ng San Raimundo ning Peñafort. Pasulungan mo sa ingkayapan milub, at lugod kaya ka. Akambilan mi sa king balang panganib, ing kasalpantian na binye mo kaya kami, at parati king makalakad, king dala na painturo, king kaligtasan. Iti aton mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At keka timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ingin pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. may harinig kaya katang kapag masusyan, yung meta ng ining luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras. Gandang araw, marami pong salamat.